Атын қаққанын қарап шыматылымым тарап, сілтей сілдері анап, тик отырам аптырап, аптырап. Ылақты батшағы қызы, ылау қыз мен хау-халау, бірді еңіліш түгіл, ол келгілен халау болау, бірді еңіліш түгіл, ол келгілен халау болау. Түңәрәккей көлемдің сит-ситтәрі таусыбық, онан ары недар бар, ей қарайым таусығып, ей қарайым таусығып. Ылақты батшағы қызы, ылау қыз мен хау-халау, бірді еңіліш түгіл, ол келгілен халау болау, бірді еңіліш түгіл, ол келгілен халау болау. Әділ апай, мен түшімде хау-халауды көрдім. Көл бойында сәсі тарайыны. Сәсі ұзын. Қарағам, ол хау-халау түгіл екен. Әмін өзім. Шынан уянып кеттім. Немеге жүрарға екен. Йолташа, Әмина, өләсәйім шулай дей. Өлесейін дөріс сөйлей арытлан. Қайырлы кес достарым. Төштің нендейін көрһәң дә, яқшыға yorarға. Төштің мойыны қыл хамақ, башы тубал көк. Яқшыға йораһаң, яқшы яққа, яманға йораһаң, яман яққа төшәле китәдей. Өләсәйім төшіңді тілігі кімге елеп йөрімәдей. Дөп дөрөс, сөнки төрле кеше төшті төрлесә юрай. Шуның өчен дә теләһә кемгә һөйләргә ярамай. Нимәгә йораһаң, шул була. Нимә күрһәң дә изгелеккә булһын тиергә кәрәк. Әмин күргән төш немәгә икән? Изгегә инде олын сәс күрһәң, олын юлга, сәс тараһаң да олын юлга сыгаһың. Дөрес. Әсәй менән атайым авыл өләсәләргә барабыз тинеләр шул. Машина күрһәң? Машина күрһәң дә юлташа. Төшеңдә озып йөрәһең. Үзәһең. Ай, афарин, егетләрнең белмәгән нәмәләре юк. Безгә Акбудаттан хат килде. Карайык әле. Сәлам. Сәлам, хәлдәрегез нисек? Шәп! Мин Самира Юлдашбаева. Ни өчен кешеләр төш күрә? Минең дә белгем килә. Көне буе кеше организмы арый, талсыга. Хатта эске агзаларга ла ял кәрәк. Шуның өчен кеше йокларга тиеш. Кеше иң тәүдә тәрән йокыга тала. Был вакытта төш күрмәйһең. Мейе һәм кәүдә ял итә. Шунан ул хак йокы менән алышына. Кеше был вакытта әйләнә, тулгана, хатта авыз эсенән генә нимәлер мөңгөрләп һөйләнергә мөмкин. Был вакытта кеше төш күргән була. Унда көне буена кичергән хистәр, күргән вакыйгалар, ишеткән хәбәрләр сагылыш таба. Атайым менән әсәйем өләсәгә барабыз тинеләр шул. Әйе, корган пландар да төшкә керергә мөмкин. Тауык төшенә тары керә. Шаяндар бит улар. Ә безгә хушлашырга вакыт. Хушыгыз. Урал Humay кызыклы һәм файдалы мәгълүматларыгыз өчен рәхмәт һеҙгә. Достарым, ә һеҙ беләһегеҙме, балалар нисә сәғәт йоҡларға тейеш? Йоҡо торғансы. Эйе шул. 10 сәғәттән дә кәм булмаҫҡа тейеш. Йоҡлар алдынан шаярмаҫҡа, ҡурҡыныс фильмдар ҡарамаҫҡа.
Насар төштәр керәме? Насар төштәр дә керә, оҙаҡ итеп йоҡлай алмай ятыуың да ихтимал. Шунан йоҡо туймай. Шул. Иртән тороуы ла ауыр була. Иртән йоҡо бигерәк татлы. Мин әсәйемә 5 минут ҡына ятып торам әле, тием. Дөп дөрөҫ эшләйһең, Арыҫлан. Иртән уянғас да һикереп торорға ярамай. Әҙерәк кирелеп, һуҙылып ятырға кәрәк. Шулаймы? Шулай. Тик ятып. Ә ни өсөн? Организм тулыһынса уянырға тейеш. Иртән торғас зарядка эшләһәгеҙ, көнө буйы кәйефегеҙ әшәп, эшегеҙ ҙә уң буласаҡ. Ә һеҙ иртән зарядка эшләйһеңме? Эйе. Мин былай. Ә һин? Һин эшләй эшләйһең. Афарин, әйҙәгеҙ йәнһүрәт ҡарағылайыҡ. Фиксиктар бәләкәстәр, күренмәй күҙгә. Ут бөршәһе кеүектәр, ярҙамсы һеҙгә. Улар һеҙгә сәләм әйтә, яҡынлы ҙур сәләм. Ә фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм. Ә фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм. Телевизор үтеп йыялар. МТС телефондың эсенә һыялар. Уятҡыс сәғәт. Тағы шылтыраманы. Нулик, әйҙә киттек, сәғәтте йүнәтәбеҙ. Симка, Димде уят. Дим, тор. Дим, тим. Мәктәпкә һуңлайһың бит. Тур тинем бит. Тур. Әтәй, хәтәр. Батарейка ҡайҙа? Был боронғо механик сәғәт. Ул батарейка менән түгел, ә пружина ярҙамында эшләй. Нисек инде? Тәүҙә пружина бороп ҡуйыла. Шунан ул яйлап ҡына бушай башлау менән сәғәт телен һәм тешле тәгәрмәстәрен әйләндерә. Нимә? Сәғәт ватылды. Бар, юына һал. Дим улым, саҡ торҙоңмо әллә? Атай, минең уятҡыс ватылған. Аңлашылды. Тәгәрмәсенә ҡауырһын эләккән. Нулик, ярҙам ит. Аттас! Был нимә? Һелкенә аҡыры. Ватылған шул. Был искене күптән ташларға ваҡыт. Дим улым, мин киттем. Мәктәбеңә һуңлама. Горой! Беҙ ҡайҙа ул? Сүп биҙрәһендә. Хәҙер ни эшләйбеҙ инде? Эх, улым. Ватыҡ әйберҙәрҙе кешеләр уйлап тормай ташларға ашыға шул. Хатта йүнәтергә мөмкин булған нәмәләр дә сүп һауытына эләгә. Аҙаҡ уларҙы ҡурҡыныс урынға, сүплеккә илтәләр. Әгәр ташландыҡ әйберҙең эсендә яңылыш ҡына фиксик тороп ҡалһа, уға оло хәүеф яна. Элек минең 2 туған ағайымды яңылыш ҡына иҫке телевизор менән бергә сүплеккә ташлагандар. Ул көскә бульдозер тәгәрмәсе сылбырына эләкмәй ҡалып, сүп саръяғыу заводынан ҡотола. Шунан айҙар буйы сүплектә тилмереп йөрөй, нимәлер йүнәтергә маташа, ҡырағайланып бөтә. Ярай әле уны ҡотҡарыусы фиксиктар табып өйөнә ҡайтарҙы. Һине ҡурҡытҡым килмәй, әммә беҙҙең дә сүплеккә эләгеүебеҙ ихтимал. Атас, мин ҡурҡам. Ой, ә сәғәт ҡайҙа булды? Атайым ремонтҡа алып китте микән әллә? Уның эсендә Нулик менән Атас. Хәҙер саҡ ҡына ҡалды. Сүплеккә барғым килмәй. Илама, беҙҙең ҡотолоу юлыбыҙ сәғәтте йүнәтеү. Нисек? Уятҡыста төп пружинанан тыш тағы бер пружина бар. Шул икенсе пружина үҙ ваҡытын көтөп тормозда тора. Ә инде бәләкәй уҡ уятҡыстың тәғәйенләнгән ваҡытына барып етһә,
Пружина тормоздан ысқынып, тешле тәгәрмәстәрне әйләндерә һәм сүкеш кыңгырау тәрилкәһенә еш-еш буга башлай. Сәгать зыңы бына кайдан килеп сыга. Аңланым. Кавырһын тәгәрмәскә кысылып, сүкешкә урга камасаулап тора тимәк. Тап шулай. Мин тәгәрмәсте һелкетәм, ә һин кавырһынды тарт. 1, 2, 3. Тадыш! Симкә, ишетәһеңме сәгать зыңлай? Тавышка табан бар, тизрәк! Аһа! Кемдер кыңгырауга басты. Ай, тагы җир һелкенә башланы. Нулик! Мин бында! Нулик! Без сәгатьтә юнәттек. Нишләп ватылган булган? Тешле тәгәрмәсенә кавырһын кысылгайны. Нисек барып эләккән икән ул унда? Йокларга камасаулагыз, мин уны мендәр астына тыгайным. Тәк, бына нисек икән. Кемдер иртән торга иренгәнлектән без сак-сак сүплеккә эләкмәнек. Әйткәндәй, әгәр шул кемдер тизрәк кыбырламаһа, мәктәпкә һуңлаячак. Ой, эйе шул. Хәзер дусларым, йокларга әзерләнергә вакыт. Йоклар алдыннан бүлмәгезне яхшылап торып йелләтһәгез, йокыгыз да татлы булыр. Һау булыгыз. Хушыгыз! Матур төштәр күрегез.